Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 12 tarík Epril 2026. Aijja din óilde roibar. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore de yián ekkán hóbor loiyaré, ar ekkán Bangladecor muhajir refugee kemor mazé Rohingya koumor solodde héndilla ekkán halotor hotá hoiyum buli acá gorir. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore ziín niki mozlum Rohingya koume bocobac gorédde asé nizor hókor mazé, nizor raitor mazé, tarár uore de asé Mog bagiliyaré de asé, ar kessú Mog bagiré sáñte de héndilla kessú manúic miliyaré din bodin zai zulum ottacár gorér hoódde dehá zar. Hondilla héen óile ziín niki Arkanor zobinor mazé ziín niki duandara bebca sodori goríyaré de asé manúic ókkole solafira goré de asé, ziín niki laisenor name ar de asé hásilor name de asé beca beci manúic ókkolor torfóttun thiañ foicá gunari lor hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé agor thaimor mazé de asé manúic ókkolóttun 1 lak loile ehónor thaimor mazé de asé 1,20,000 foijjonto de asé manúic ókkolóttun de asé thiañ foicá beca beci lodde. Toi hás gorí de asé ziín niki farar raika ókkol asé Mog bagir torfóttun zimmadar ókkol banai diyé de asé, tarár torfóttun de asé Mog bagittún aró de asé zobordos gorí aró de asé zulum gorér héen aró de asé Arkanor zobinor bútottun manúic ókkole de asé perecanir sáñte zahir gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ziín mozlum Rohingya koum asé, híin de asé aij foijjonto zalem ókkolor, ducmon ókkolor zulumor mazé dubaiya asé. Toi hás gorí añárar koum kessúye Mog bagi ókkolor sáñt donor zoriya aij foijjonto añárar Rohingya koum zai zulum ottacáror mazé asé héen hoiyaré din bodin de asé perecanir sáñte zahir gorédde dehá zar. Te aró de asé Mongdu Busidong Rasidong híinor mazé dhoilla bodhoilla misá zútha elzam ókkol lagaiyaré din bodin mozlum Rohingya koumoré de asé din bodin gereftar gorédde, ar de asé thiañ foicá ókkol gunari dibolla buliyaré kucíc gorédde Mog bagi ókkolor torfóttun héen hoiyaré de asé Arkanor zobinottún mozlum Rohingya koumor ocánti perecanir sáñte zahir gorédde dehá zar. Toi hás gorí aró de asé ziyán Polowa cóor asé, híyanottún de asé Mog bagi ókkole de asé militari ókkoloré de asé eri di félaiye hoódde dehá zar. Yar age ziín niki 2024or mazé lorai óilde asé beca beci Mog bagi ókkolor torfóttun militari ókkoloré de asé gereftar goijjíl. Héndilla Mog bagi ókkolor torfóttun militari ókkolor femili ókkoloré, militari ókkoloré de asé eri di félaiye buli hoiyaré de asé Mogor midiyar mazé de asé lekí de dehá zar. Te hás gorí de asé ziyán Polowa cóor asé, híyanottún de asé beca beci militari ókkoloré Mog bagi ókkole eri di félaiye héen hoódde dehá zar. Te hás gorí ehón foijjonto Bormar bútore Arkanor zobinor mazé militari loiyaré de asé Mog bagi ókkol din bodin lorai maramari soler. Hás gorí de asé ehónor thaimot foijjonto Mog bagi ókkole zodi militari ókkoloré eri di féledde óile híin de asé nathok né, híin de asé hodún tamacá né, onora buzí faror. Hás gorí Arkanor zobinor mazé zibá Rohingya koum asé, mozlum koum asé, híba de asé ducmon ziín niki zalem sorkar. Ar ehónor thaimor mazé ziín niki Mog bagi asé, hítara de asé Rohingya koumor musolmanor ducmon de híyan onora foittí zone añára dekí faijjí. Arkanor zobinor mazé ehón foijjonto ziín musolman ókkol asé, tará zai zulum ottacáror mazé asé de híyan Allah buliyaré foittí zone onora zaniyó faijjó. Te hás gorí aró de asé Bangladec edde Bormar bodhar elakar mazé zibá niki Rohingya bái de asé, kemp 10ottún de asé, masai taccé de héndilla uggwá bái de asé, gáil óiye de zibá niki Bangladecor ehón daktarhána hospitalor mazé asé. Te hás gorí de asé Bangladecor sorkaror torfóttun ziín niki Rohingya koum asé, tararé de asé request gorédde kempottún baáir no óibolla buliyaré. Kempottún baáir ói baade de asé dhoilla bodhoilla zagar mazé ham horos goríbolla zadde. Ar de asé kessú manúic ókkole de asé Mog bagi ókkolólla malamal ókkol, saman ókkol din bodin loiyaré zadde, híinoré de asé bondó goríbolla buliyaré Rohingya koumoré de asé hás gorí de asé elan goijjé Bangladecor sorkaror torfóttun. Ar acá gorí ziín mozlum Rohingya koum asé Bangladecor muhajir refugee kemor mazé Bangladecor sorkaror hotá mutabek tará de asé hókum mutabek de asé zeddúr farer heddúr Bangladecor ziín niki sorkar asé tarár hotá loiyaré solibá buli acá gorí. Kiyólla tará de asé tarár decor mazé añárar Rohingya koumoré de asé 10-12 bosór mulla sahara diyé de 15 lak Rohingya koumoré beca beci cúkuriya zanai Bangladecor sorkaroré Rohingya koumoré sahara diyé de híyanolla buli aró estániyo báindoré beca beci Allar hañsé cúkuriya ókkol adai gorí. Toi hás gorí aró de asé ziín Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, mozlum Rohingya koumor hókolla, musolmanor azadilla buli ar Arkanor zobinor mazé mehénnot kucíc gorédde asé. Fura duniyar muúntun zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, híbaré de asé hóraf banaibolla buli aró Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé zibá niki ARSA asé, híba de asé Rohingya koumor hókolla, ar de asé Arkanor zobinor mazé zedún niki mozlum koum ókkol asé, zedún niki Samma, Murung, Hindu, Keccang, Musolman, zeduggún niki koum asé, hítarar hókolla buli ar Arkanor zobinor mazé din bodin kucíc mehénnot gorédde. Te hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé ziín sóiyi sóiyi gorí ham gorédde, Rohingya koumor azadilla, musolmanor azadilla, tararé de asé Allah pake kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabalattún zate zitiyaré raikké, bekkúne Allar hañsé dua goríba. Te aró de asé añárar koumor bútore zeduggún niki guruf ókkol, zeduggún niki party ókkol asé, bekkúne de asé ARSAr báinde zendilla gorí sóiyi sóiyi ham gorédde, mehénnot gorédde asé, tarár dóilla gorí aró oinno oinno partyr báinde kucíc mehénnot gorí zaibo buli añí acá gorí. Allah pake Rohingya koumor party ókkolore bekkúnore ettefak ettehad nosib formok. Ar zodi ettefak ettehad ói no fare de óileyo ze zenti fare héntin ARSAr báindor torfóttun zendilla kucíc mehénnot gorér, oinno oinno partyr báindeyo kucíc mehénnot gorí zaibo buli añára acá gorí. Toi hás gorí de asé aró Bangladecor muhajir refugee camp or mazé zin mozlum Rohingya koum asé, tarár bútore uggúa zuwa kéla bari giyé de híyanolla buli añára de asé ulamaye keram ókkolor torfóttun, mastor ókkolor torfóttun din bodin báfa sinta gorédde dahá zar. Toi hás gorí de asé ziba Rohingya camp or mazé de asé bet kéla buli hoiyére niyelle de asé, híbar zoriya de asé beca beci manúic ókkolor gór ókkol báñgi zargói, beca beci zindigi ókkol báñgi zargói, maiyafuaindor de asé neka ókkol de asé báñgi zargói, hén hoiyére de asé ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin hoódde dahá zar. Ziba bet kéla zuwa kéla niyelle de asé, híbar zoriya de asé beca beci Rohingya koumor maa boinaindor divorce ói zargói, hén hoiyére de asé manúic ókkole hoódde dahá zar. Toi hás gorí Bangladecor muhajir refugee camp ot zai baade yó, zin niki Bangladecor zobinor mazé añárar sahara diyé de, híyan añárar dec no, añárattun de asé foitti zonottun añárar decólla, nizor wotonolla de asé mehénnot kucíc gorá foribó. Hás gorí de asé Allar waste añára zedún niki obuz báin ókkole aij foijjonto ziba bet kéla zuwa kéla buli hoiyére asé de asé, te híbare de asé onora kél ódde asó, hínore de asé bondó goríba buli añára acá gorí. Allah pake de asé zin hórofi ham ókkol gorédde, zin niki zuwa kéladde báin ókkol asé, tarár dilor mazé hedayot nosib gorouk. Te hás gorí de asé onora ze zindegani gorór, hé zindeganir uore ekkán agá thaiyé de, kéla híballa buli héndilla ódde óile onora kéla hínore bondó goríyére foitti zone de asé cántir sáñte bála bafe de asé zindegani gorí fara fán de asé bekkúnore Allah pake toufik nosib gorouk. Hás gorí de asé Rohingya koumore foitti ekkán fitna, itin foitti ekkán bura hamottun de asé Allah pake hefazot gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufisar Kani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.